El último adiós. Hay un lugar donde dolor impera, haciéndose sentir hora tras hora, donde hay seres que sufren sin remedio y eterno mal su corazón devora. Sus pobladores como Job, heridos sin piedad, fueron por la infausta suerte, y en tanto que sus lágrimas derraman, su cuerpo en ruinas el dolor convierte. Fuerte alambrada su estación limita, alto puente del mundo la separa, y allí, al pasar, sus esperanzas dejan, sus ilusiones, su cariño, todo. Y siguen todos con su mal a solas viendo su cuerpo convertirse en lodo, cruzando la barrera que implacable ante ellos puso la contraria suerte, pasando los imperios de la vida al lóbrego reinado de la muerte. Una tarde, con paso vacilante, al país del dolor se encaminaba una mujer en cuya faz doliente el raudal de sus lágrimas rodaba. A su lado, asido de la mano, un niño pequeñito se veía, cuyo rostro de finas lineaciones mostraba el germen que en su sangre había. Y al puente del olvido al fin llegaron, y aquella madre de amargura tanta creyó que iba a soltársele del pecho el corazón al estallar de pena. Al guardián se acercó y con voz velada por amargura, por tristeza tanta, mi hijo está leproso, apenas dijo, y se anudó la voz en su garganta. Al oírlo, el custodio quiso en calma cumplir lo que su oficio prescribía, y tomando al niño por la mano, a marcharse con él se disponía. Mas de pronto la madre se interpone y detiene la marcha de su hijo, y entre gemidos de dolor y llanto, al guardián increpó y así le dijo: déjemelo por Dios un solo instante, porque quiero estrecharlo entre mis brazos, y un momento quisiera reclinarlo sobre este corazón hecho pedazos. Quiero un beso estampar sobre su frente. A separarse mi alma se resiste. De un mismo corazón puede una parte ir a la tumba mientras la otra existe. Y tomando al pequeño entre sus brazos, de besos le cubrió con dulce encanto, llegando a humedecer hasta sus llagas con las gotas amargas de su llanto. Enseguida, con mudo arrobamiento, en fuerte abrazo con dolor se unieron, y juntando sus bocas, sus dos almas en una sola, con amor fundieron. Largo mutismo siguió la escena en que dos almas en silencio hablaron. Y allá, en que dos almas en silencio hablaron. Allá a lo lejos un apacible eco repetía: adiós madre, adiós hijo, adiós, adiós. Muchas gracias.